saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa kyumwa wa matukũ 3 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendanĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei Kalonzo na Wamalwa kũleana na wendekethyo wa tamu ya ũtongoi kwĩthĩwa myaka 7. President Ruto kumya wĩtano kwĩ atongoi mekye ũteti vaasa na maithũkũma mwene nthĩ. Kanisa kwasya mawendekethyo maingĩ ma umya wa koti nĩmamũvinyĩĩe mwene nthĩ. Na Gachagua kũmantha anyanya angĩ ta Kalonzo ĩtina wa kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ nĩ nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩmaleana na mũtalatala wa seneta ya kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, wa kwenda ĩvinda ya kwĩkala kĩvĩlanĩ kya atongoi asakũe evo president yongelwe kuma myaka 5 nginya myaka 7. Kavindanĩ kau, ndongoi ii ineeneaa kyathĩnĩ kya kanisa kĩsionĩ kya Kapenguria, kauntinĩ ya West Pokot, nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kwenda kũete mũtalatala wa kĩnandũ na ũla meũweta ta ũũvinyĩĩa ene nthĩ kwĩsĩla umyanĩ wa koti. Joseph Kĩtheka nũnũũtũvingũĩa ũvilingi na mũvoo mbeange. Kavindanĩ kaa mũtalala wa kwenda kwongelanga myaka ya atongoi ivĩlanĩ ũnaleanilwe nao nĩ komitii ya mbunge ya Senate ya maũndũ meũkonania na mĩao, atongoi kauta nĩmaendee na kwonekana maileana kwa vanene na kĩndũ kĩu. Maoyu mĩtũkĩnĩ atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na mũnyanyae Eugene Wamalwa maineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kapenguria, kwĩ kauntinĩ ya West Pokot, ndongoi ii nĩsyonekana ileana vanene na wendekethyo ũsu wa Seneta Cherargei wa kwenda atongoi mongelangwe myaka vala maweta kana kĩndũ kyu mayĩsa ĩtĩkĩlana nakyo. Mabadiliko inakuja eti ya kubadilisha terms, term limit ya rais, term limit ya mbunge. Twasema tafadhali, some changes ambazo hazisaidii mwananchi wa kawaida aliye hapa Sok Valley leo, sio lazima umpitishe hata kama ni mambo ya chama. Wakenya hawataki hiyo upuzi. Niko kanisani. Upuzi. Hata wakisema uongeze hata siku moja kwa serikali ya Kenya Kwanza, hawatakubali. Tuwe watu kwa kueleza watu wetu ukweli bila woga. And this is a time. Mimi naona nitarudi West Pokot. Nilikuwa nikitarajia nisimame makutano leo na ifika wakati tusalimishe, tuokoe nchi yetu bila woga. Vu ĩtina Seneta Cherargei aneena anengane mawoni ma ene nthĩ ala manosanĩtye, vala aneena atangaasa kana ene nthĩ metĩkĩlanile na wendekethyo wake, vala ũnawetie kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 ta makwatie mbau wendekethyo ũsu wake, kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100 maileana na wendekethyo ũsu, ũndũ ũla komitii ĩsu ya mbunge ĩleanile naw'o vyũ, maiweta mwene nthĩ ta ũnaleanile na wendekethyo ũsu. By the way, I want to report to the House on all those, even the email of Senate is approaching half a million email that reacted to my bill, Mr. Speaker. And Kenyans are 60-40. As at now, 60% of Kenyans are supporting my bill, 40% are opposing. As you do triangulations, Mr. Speaker, in terms of SMSs, in terms of WhatsApp, in terms of even Facebook update and social media, both in X account, Mr. Speaker. Kavindanĩ kau ndongoi ii sya ũlei nĩsyakosoa ĩngĩ walanĩo ũla ũwetekana kana silikalĩ yĩna ĩvango ya kwenda ũtũngĩa ivengele imwe sya Finance Bill ya 2024, ĩla ĩnaleanĩtwe nayo nĩ mũika wa Gen Z, maiweta yatũngĩĩwa yu mwene nthĩ eĩtha aivinyĩĩwa vyũ. Vile vile mkileta hiyo mambo tena kodi, it is not, it is, Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara, analipwa, anachukua whatever, a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru. Naona safari hii Zakayo asiposhuka, Naona mti utang'olewa kutoka na mizizi yake. Yaani mti na mizizi itang'olewa na Wakenya. Kulikuwa na Higher Education Loans Board. Sasa hakuna Kenya anayejua ukihitimu hao watoto watoke primary, secondary, ambao tulisema na Kibaki free and compulsory, wakifika chuo kikuu hawana namna ya kusoma wahitimu kama kina Mworoto. Kwa hivyo hapa kuna changamoto kubwa. Vile vile, wakimaliza, hakuna kazi, hakuna kazi. Wawekezaji wanaleta mali yao badala ya kuweka Kenya hii, kwa sababu wanaona vijana wakisoma sana na wakijua mambo ya kompyuta na wakiitwa kama vijana Gen Z, kwa sababu wanaelewa sana mambo haya, wanauawa. Kũngĩ nake, mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi nĩwakany'a President William Ruto aiweta kana mũtongoi woo wa ODM ta wamatavisye kana mambe ũthĩnĩkĩa ũla ũnatwae mũnini wake Rigathi Gachagua, na ĩndĩ ĩtina maimwĩnũkya o nake ta president. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine? Sisi tulikuwa tunataka hao wote waende nyumbani, wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema, "Kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndo huyu amejitokeza, si mfukuze huyu kwanza, rais, alafu tuandamane na huyu mwingine." Kwa sababu wakiwa pamoja sio rahisi kuwapeleka, si ndio? Sasa tumetafuta mmoja, tumepeleka. Huyu mwingine, hey, achunge bwana. Amebaki bila nguo, kila kitu. Achunge sana. Sasa hiyo ndio kazi tulipewa na baba. Wale ambao mulikuwa mnasema, "Oh, kwa nini mnapiga Yesu?" Munisamee, nilifuata amri ya baba. Joseph Gĩthengi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. President Ruto nĩwaumya wĩtano kwa atongoi anyuve maie ũteti ũtee na maimũthũkũma mwene nthĩ. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa African Divine Church, Nairobi, Ruto nĩwasya atongoi ala me ivĩlanĩ nĩmaĩle kwĩka maũndũ ala mamũkonetye mwene nthĩ na kũmũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ĩtina wa ũu nĩwatũngĩe atongoi kĩvathũkany'o mũvea evo Kĩmani Ichung'wah, ũla waneenea ũthaithinĩ ũũ, aikũlya atongoi methĩwe na ngwatanĩo. Lina Mũsangi ena ĩlivoti mbeange. Ũneenea kanisanĩ wa Africa Divine Church mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũkũlisye ndongoi siie ũtee ũteti na kũnenga ũito kũmathũkũma ene nthĩ, othuthya ngwatanĩo katĩ wa atongoi. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kĩmani Ichung'wah. Ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing. Manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya. Sasa mbona tusiungane, tutekeleze yale yaliyoko katika manifesto yetu, tubadilishe Kenya? Let us embrace unity as a nation. Whether we encounter challenges or whatever turbulences we encounter, we must always embrace national unity. Na Archbishop, I want to assure you that that is where all the people of Kenya are. Maũndũ makonetye ũiiti nĩ kana system nzaũ ya SHIF kwĩanana na Ruto nĩ kana kĩla mwene nthĩ nũkwĩthĩwa ũkwata ũiiti kwĩsĩla kwĩ system ĩĩ vala ũkũweta. Ona mwene nthĩ ũla ũte na vinya wa kũĩva akaĩvĩawa nĩ serikali. O ta ũu ndongoi syũneenea vata wa ene nthĩ kũkwata mbau system ĩĩ nzaũ ya SHIF. How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya, hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Ambao watu hupitia wakati ambapo unaenda kwa hospitali na huwezi kutibiwa kwa sababu hakuna pesa? Imekuwaje ya kwamba vile ilikuwa hapo awali, mimi si ni gavana wenu? Labda wewe unapata mshahara 10,000 ama hauna mshahara, unalipa 500. Mimi nalipwa milioni 1, pia mimi nalipa 500. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Huu mfumo ambao umeanzishwa, and thank you, Bishop, because you have read it out very well in English. I wish wakati hiyo kungekuwa na mtu wa Swahili pia kutafsiri. Saa hizi mimi kama governor nitalipa asilimia ya mshahara yangu ili iweze kushikilia wale ambao hawana hiyo 500. Yĩngĩ, mũsumbĩ nĩwĩkĩĩthisye kana thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩkumbĩlĩte isio imwe sya mũsyĩ ũũ mũnene wa Ilovi ta ũũthi kũthela ĩtina wa mũradi wa kĩw'ũ wa The Northern Collector Tunnel kũthela, vala isio mbingĩ syĩvo ila sya Lang'ata na Kibera syũthi ũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Ile Northern Connector ambaye ilikuwa tunangojea miaka nyingi, tumekamilisha. Sasa 140,000 million liters of water, additional water, is now coming to this city of Nairobi. Wale watu wamekuwa wakihangaika hapa Kibra, kule Lang'ata na kwa sehemu zingine, now we are sorting it out, working with the county government of Nairobi. Hapa Nairobi, nyinyi mnajua, Nairobi River ni mahali chafu, takataka, mahali yenye uvundo. Mimi nataka niwaambie sasa, kuanzia wiki ijayo, tumeweka kandarasi to clean the Nairobi River. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi, na ĩndĩ tũisonga na mbee. Kwavĩthw'a na kwosa ũtongoi kwa mũnini mweũ wa President, Professor Abraham Kithure Kindiki, nĩ mwambĩĩo wa thayũ mweũ kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla yu ũkwĩthĩwa aimantha ũnyanya mweũ wa kĩũteti nza wa silikalĩ. Anyanya make nĩmathayũũkisye ũneenany'a mũkũũ wa ngwatanĩo nzaũ ya kĩũteti na atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper, katĩ wa angĩ kauta kĩeleelo kĩnene kĩkũĩkĩĩthya President William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza nĩyenũka ĩtina wa term ũmwe masembaninĩ ma ũsumbĩ ma mwaka wa 2027. Na mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. I. I, Kithure Kindiki. Kyathĩ kĩĩ kya Wakatano wĩkĩthw'a kũmwĩkĩa ovisinĩ kĩ-mĩao mũnini mweũ wa President Professor Abraham Kithure Kindiki kĩnaĩ ũĩkĩĩthyo ũngĩ wa mũthenya wa mũthya ovisinĩ wa ũla ũnaĩ mũnini wa President kwa myaka ĩlĩ, Rigathi Gachagua. Na ona kũtw'ĩka ĩkoani yake ya kũleana kũvetangwa kuma ovisinĩ nĩyĩkũendeea kotinĩ mwainĩ ũũ, Gachagua nĩwambĩĩisye thayũ imbya mĩsyĩnĩ na syathĩnĩ kũthokany'a ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, na ĩla oyu yĩonekana kwĩthĩwa yambĩĩisye kũtaanĩsya na President William Ruto kĩ-ũteti. Mũtikamake. Gachagua ona ataaĩsa kũvetangwa kuma kĩvĩlanĩ, aĩ atangasie ũtonyekanu wa ngwatanĩo ya kĩ-ũteti na atongoi kuma malembetanĩ kũthokany'o. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ĩlembeta yake ya Ũkambanĩ. Mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa kuma Western, Gavana George Natembeya kuma ĩlembetanĩ ĩu ya Western, na kyama kya Jubilee ungu wa President ũnathũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, vamwe na atongoi makyo ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, katĩ wa atongoi angĩ kauta. Na vile unasema, Bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided. Na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana polepole. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you, you will not walk alone. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Sasa imekuwa UDA, ODM, ANC, Ford Kenya, wote wako. Ama namna gani? Sisi wengine tuko pande hii. Tunafanya oversight. Syathĩnĩ sya oyu mĩtũkĩ ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ vamwe na Ũkambanĩ, kĩvo kya oyu mĩtũkĩ kya kũtanĩa ĩsyawa ya President Uhuru Kenyatta syĩthĩĩtwe iivikwa nĩ ndongoi ii na kũlũmĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo ya Gema, ĩla oyu yongelilwe vinya nĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Mimi nauliza Ruto, watu wa mlima wa Kikuyu walikosea kosa gani? Yaani makosa yao watu ni kukuchagua, that is the problem. Basi kama ndio shida, watu wa mlima nataka tuungane leo, tuseme yote yawezekana bila Ruto. Mnaamini nyinyi? Mnaamini? Nataka kusema nikiwa hapa, tulikuwako, tuko na tutakuwako. I will stand with Gachagua to the end. Na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko Southern, Eastern, Western, hata kila mahali. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign. Sasa vile hao wanakujanga, ndio vile Kalonzo anakuja. Ndiye atakuwa president. Uamini usiamini, Kalonzo ndiye atakuwa nini? President. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. Ngwatanĩo ĩĩ nĩneeyumĩlye nesa ĩvindanĩ ya kula ya ayumbe ya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ Gachagua, vala ayumbe na maseneta ma kyama kya Wiper vakuvĩ onthe manakũnie kula ya kũleana na mũtalatala ũũ, na yu aatĩĩi ma Gachagua nĩmeũweta ĩvinda nĩĩvikie kĩĩma kĩkwatane na Ũkamba na anyanya angĩ ala meyũmbanĩtye. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Riggy G, enda utafute huyo jamaa. Watafute jamaa wakuje tuunde serikali. Na nĩ kyathĩnĩ kya kwĩyoo kũya Kirinyaga na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ateti mũlengonĩ wa ũla ũnaĩ mũnini wa president, vala malũmĩlĩilye vata wa Gachagua kwĩthĩwa na kyama no kana kũneenany'a na anyanya make kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe nene ĩla ĩkamwenũkya mũsyĩ President William Ruto kulanĩ ii nene syũkĩte, maiweta ndesa ũtongosya mbee wa term ũmwe o na vanini. Hii serikali, na ninawaambia, huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema, hata rais hatuna shida na yeye. Sisi, unajua, tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So, kila mtu apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo angĩ makonetye ĩkũmbĩ ya siasa nũkwĩthĩana nake Erastus Nzomo wa Kĩthũku mwendonĩ wa saa 3. Na tũisonga na mbee nĩ kana Bishop wa kanisa wa PEFA kana wenda Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa, John Okinda nĩwaumya wĩtano kwĩ President Ruto kũkonĩa mawendekethyo ala mevo maũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla umya wa koti. Aineenea Thika Road kanisanĩ ũũ wa PEFA, Okinda nĩwasya wongeleku wa umya wa koti nũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũthokya ũkya mathayũnĩ ma Akenya. Mũtalatalanĩ wa kũola mathiĩ ma nthĩ ya Kenya, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩthĩĩtwe na mawendekethyo kĩvathũkany'o ma ũkolany'a wa ilovia. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Bishop John Okinda wa kanisa wa PEFA Thika Road nĩwamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto ndakate kwendekethya kwongelwa kwa koti, aiweta kana ku nĩ kũvinyĩĩa Akenya na ala maendee na kwilitwa nĩ ngalama sya mĩkalĩle. Katika taifa hili, limefanya maisha kuwa magumu, na wengi ndio hawa ambao wamekuja kanisani. Kwa kusema kweli, maisha yao yamekuwa maisha ambayo imejawa na kilio. Tukiongea na wewe, Rais wa Jamhuri, tunakuuliza ukafahamu ya kwamba nafasi za kazi zimekuwa chache sana. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba mapato ambayo yanapatikana katika kazi ikichukuliwa yote, wale wasio na kazi hawataona fedha ikitembea katika jamhuri. Bishop aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi ũũ nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto vamwe na ovisi wake kũsisya nzĩa ila Akenya matonya kumya koti matekũwa me avinyĩĩe mũno, vala aweta kana aingĩ methĩĩtwe mavinyĩĩtwe mũno nĩ ngalama sya mĩkalĩle na kũmongela koti nĩ kũmavĩngĩĩsa vanene. Hivyo basi tunauliza, kutokana na afisi yako na wataalamu wako, muangalie njia ambayo inaweza kuleta sehemu ya ushuru iwe ni sehemu ambayo Wanakenya wanaweza kuibeba kwa wakati huu. Na pamoja na hayo, tunajua ya kwamba katika bima ya afya pia kuna kilio ya kwamba hata ingawaje tumehama ama tunahama kutoka NHIF tukielekea SHIF, tunaona ya kwamba malipo hayo bado yako juu zaidi na wengine hawawezi kuyamudu. Hivyo basi tunauliza serikali yetu waangalie jinsi gani hayo yanaweza pia kuangaliwa kwa dhati na pia yafanywe kwa haraka, ili mtu akitaka kuhama, kuhama kule kusichukue muda mrefu ambao inafanya wagonjwa wakiteseka kwenye mahospitali. O na wĩ o vo, nĩwamũkathĩa mũnini wa mũsumbĩ mweũ Profesa Kithure Kindiki na kũmwendea ũthũkũmi mũseo. Ĩkũlya Akenya mamũvoyee ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua eetĩkĩlana na mawalyũku ala maneekiwe. Pia tunapongeza yule makamu wa rais ambao ameingia hivi karibuni, Profesa Kithure Kindiki, na pia tunaombea aliyeondoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu tunaelewa ni wakati mgumu kwake na kwa jamii yake na kwa wafuasi wake na kwa Wakenya wengine. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye corpus ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya Rivers. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ, nĩendee na ũkũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee. Atongoi onthe anyuve vaa Kenya nĩmathuthw'a mathũkũme kwa ũĩkĩĩku vate kĩkono na kũtũmĩa ĩvinda yoo ya ũtongoi nesa. Ũũ nĩ kuma kwĩ Pastor Joseph Mwema wa kanisa ya AIC Kandũma kũya Matũngũlũ, Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ atongoi angĩ ma kanisa ũũ ala maweta kana kanisa nĩyaĩle kũũngama na ũtongoi kwĩka maũndũ ala matonya ũtethya ene nthĩ vate kũingĩanĩsya atongoi na ene nthĩ. Maneena kĩĩ ĩtina wa ũkũsĩĩa kyathĩ kya kwovwa kwa itambaa na kũnewa mavalũa kwĩ amwaitũ ma makundi ma CWF na CWP ĩtina wa masomo ala meũmatetheesya mĩkalĩlenĩ yoo kwĩkalany'a na silikalĩ na andũ ala angĩ ndũanĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Kwondũ wa mũvango ũsu mũseo. Mũtavany'a Joseph Mwema aweta kana isio mbingĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya maũndũ kĩvathũkany'o mayĩendee nesa, na kwĩ mathĩna aingĩ mekũmbĩlĩte ene nthĩ. Avewa atongoi malilikane wĩa woo wa ũthũkũmi ĩvinda yoo yĩendee na ũthela ya ũtongoinĩ. Nthĩ yitũ ndĩendee nesa, na nthĩ yitũ ene nthĩ nĩmeũthĩna, na kwĩna thĩna na ũkya mwingĩ. Na nũndũ nĩtwasakũie atongoi maitũ ala tũmendete na nĩtũmavoyeaa, mũũngamo witũ ta ĩkanisa, mũũngamo witũ ithyĩ ta athũkũmi ma Ngai, nĩ kwasya atongoi nĩtwaminie ũmasakũa matethye wĩa ũla twamatũmie kũtethya kwa nzĩa ya kũlilya mwene nthĩ aĩlwe nĩ kyaũ. Twĩ na malelũ mathũku, tũi na kĩw'ũ, kũi lĩu, na nĩtweteelete mbua, o na andũ mai na mbeũ ila matonya kũvanda. Nĩkũlya kwĩsĩla ũtongoinĩ ũla twĩ naw'o nĩ kana mathũkũme mwene nthĩ. Ĩngĩ, menda ene nthĩ maiketĩkĩle kũingĩanĩsya atongoi, na vethĩwe na vata wa kwĩtasya ũĩkĩĩo kana kwĩw'ana ĩla atongoi maemanwa, no kana kwĩthĩwe na ũtongoi na ũthũkũmi mwaĩlu. Na ithyĩ ene nthĩ tũyĩeka kũingĩanĩsya atongoi maneene na wasya ũmwe, na nũndũ tũyĩema kũvĩtanĩsya twĩ andũ, twavĩtanĩsya nũseo andũ na ta atongoi makatwony'a ngelekany'o nzeo ya kwĩkala nthĩ, makaneenany'a na mayĩekeanĩa, na tũisonga na mbee kwondũ wa ndaĩa ya Klĩsto. O ta ũu ayenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtũngĩanĩa vamwe na kũthengeanĩsya ũtongoi kwa ilĩsyo sya Ũkamba, na ĩngĩ kwĩvĩtana na ngusanĩsyo itamatethya na sya ũvinyĩĩa ene nthĩ isionĩ sya Ũkamba. Mbaĩ yitũ ya Mũkamba nĩtwaĩte, na ĩkũlya atongoi maitũ ala tũmesĩ na tũmanengete ũtongoi na manengetwe ũtongoi nĩ Ngai, makomany'e mbaĩ ya Mũkamba, tũneene na wasya ũmwe, na mavata ala me Ũkamba wĩthĩe nĩmatonya kũsetwa nĩ national government o na county government. Na tũyĩtha tũte na thayũ wa kwĩyenda ithyĩ ene na kwendaa syĩndũ ila siũtũ benefit ithyĩ ene, tũkolwa nĩ mwene nthĩ. Na nyie ndyasya ũyũ, atongoi, mwalea kwĩthukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkwasya, 2027 nĩyũkĩte. Na ithyĩ ta atongoi ala twĩ ĩkanisanĩ tũkĩvoya, nĩnĩsĩ aingĩ mũkenũka. Ĩndĩ mweeka kwenda kwa Ngai na kwenda kwa ene nthĩ na mwamathũkũma, Ngai nũkũmũathima na mũyĩendeesya nthĩ yitũ na kũsonga na mbee. James Mwangangi, ũmwe wa athaithi ma kanisa ũyũ, aimenda atongoi kũendeea na ũthũkũma wĩa woo na nzĩa ila mbaĩlu. Aiweta kana kanisa nĩkũendeea na ũngama namo na wĩa waĩlu manengwe ndaĩa ivĩlanĩ syoo vate kũmasukuma kana kũmailĩĩla maũndũ matevo. Eka ĩkanisa yĩkethĩwe yĩ kyeni kwondũ wa nthĩ. Eka ĩkanisa yĩkethĩwe yĩ kyeni kwondũ wa ũtongoi. Na ĩkanisa yĩkanengane advice kwa ũtongoi ũndũ vaĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa Maandĩko ma Ngai measya ũtongoi ũla wĩvo nĩw'o waĩlĩtwe kũnengwa ndaĩa, na ũtongoi nũnengwe ndaĩa, na atongoi ma ĩkanisa namo mai advise silikalĩ accordingly, nayo silikalĩ ndĩthukĩĩsya wasya wa ĩkanisa. Aa onthe nĩmethĩwa maikwata mbau mavundĩsyo ala amwaitũ methĩwa maikwata, meweta ta me vata kwa ilĩsyo sya ndũanĩ, wĩva ũtongoi katĩ wa maũndũ angĩ ma vata kwĩ ene nthĩ, na kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo mĩsyĩnĩ na mathĩna maingĩ nĩmeveta isionĩ sya ndũanĩ. Na nthĩnĩ wa ĩvuku yĩu ya Tabia Njema, nĩtũsomie maũndũ maingĩ, maũndũ maseo, maũndũ ma kwaka mĩsyĩ ya Aklĩsto. Kũla aka maĩ, nĩtũmanyie ũndũ wa kwĩkalany'a na anyanya maitũ kanisanĩ, vandũ va wĩa. Ũngĩ nĩ ũmaka ũndũ wa kwĩvundĩsya mawĩa ma kũtethya na moko moo, ũndũ wa kwĩtha mũndũ e self reliable kwa mawĩa ala ũtonya ũtethya akakwata mbesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kanisanĩ wa AIC Kandumanye nĩ Toboni Mũtĩsya. MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilindawa, nĩwaweta ta vena mĩlati mingĩ ĩkwamĩte isionĩ sya ndũanĩ kwa kũkosa ilovia kuma kwĩ silikalĩ nene. Ndawa aweta silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kũlekya mbesa sya kaunti nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Aithingĩlĩĩla ngwatanĩo nzeo katĩ wa silikalĩ syelĩ, ĩla ya katĩ na sya kaunti, nĩyo ĩkwĩkĩĩthya ũthũkũmi mũseo kwa mwene nthĩ. Ndawa aneena na aĩkĩĩi kanisanĩ ya Saint Paul Catholic Matuu ĩtina wa misa ya ũthaithi. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Ndawa aineena na athaithi ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Saint Paul Matuu, nĩwaweta kumana na silikalĩ nene kwĩtha ĩseleetye ilovi ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti, ta vena mĩlati mingĩ ĩkwamĩte isionĩ sya ndũanĩ kwa kũkosa ilovia sya kũmĩendeesya. Nĩnĩsĩ kwĩ project siũngamĩte, kwĩ kũndũ kwĩ syĩndũ ina mbele. Ngĩkũlya Saint Stephen, andũ mau maisye menda mamanthe transformer nĩ kenda sukulu ĩsu ĩkĩe sitima, na andũ asu nĩivalĩ maikwate kyaũ, maikwate sitima. Na mwĩtawa RERA. Ithyĩ ta kaunti kyekwatie tũkwatĩne namo mamachi silingi na silingi ĩla ĩngĩ. Na ithyĩ ta kaunti nĩtwaĩvie 40 million twaĩva kwa andũ asu ma RERA. No mongele another 40 million nĩ kenda matũconnectie sitima ila twa identified. Na katika kaunti ya Masakũ, we are buying only 15 transformers, na ĩmwe nĩ ya Saint Stephen. Kwoou silikalĩ yeka Saint Stephen nĩmeũkwata sitima woo. Na atũi ala meũkwata kyaũ, maikwata sitima. Kĩtuminĩ kĩĩ eweta silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kũlekya mbesa ithi nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, aithingĩlĩĩla ngwatanĩo nzeo katĩ wa silikalĩ syelĩ nĩyo ĩkũĩkĩĩthya ũthũkũmi mũseo wa mwene nthĩ. Ndenda ũkũlya silikalĩ syelĩ, both the national and county level, mpaka government. Katiba kaitũ Article 6, the recognized two levels of government, nenda syaĩle ũthũkũma in consultation and cooperation. Kenda kũlya ĩsu yũla kwĩthĩwa national government. Nĩ kenda ĩmwe ĩrelease mbesa sya counties in good time. Nĩ kenda counties ikaũngamie project syambĩĩe. Kana syĩndũ iselewe nũndũ wa mbesa kũthilĩka katika national government. As we talk, kwĩ lelũ sienda kwĩkwa mara mĩtũkĩ. Na syaĩtĩka siendwa before mbua yĩkale yue, lakini we are still waiting for funds. Na kĩndũ kĩkwamĩte at national level, not at the county level. As of now, lelũ ũla urgent, the most urgent road, ĩla ĩkwenda kũkũma na speed ĩla yĩ ĩũlũ vyũ, nĩ lelũ wa Kwithe. Nũndũ w'o tũlalĩte nyũmba ĩla yingĩ vyũ. Kuma vaa Mombasa kũthi Kwithe, wĩthĩo maitwe mpaka Noti. We are mobilizing equipment. Ema Ngai ũkũnenga another week, nĩ mbua. Wendeesya wa Ngai ĩka wakwa, wĩa ũsu nĩkwambĩĩa, twambĩĩa ũthũkũma nĩ kenda andũ maitũ wĩthĩe kwoou no mavike kanisanĩ, na no mavike ndũnyũ, no mavike sivitalĩ. O kavindanĩ kau nĩwamenda ene nthĩ kwĩkalany'a kwa mũuo nĩ kana kũendeesya isio. Andũ ma Matuu mũkũlya, tũmaintain mũuo. Tũmaintain kyaũ? Twĩkale na mũuo. Ũla wendo tandala masomonĩ ma ũmũnthĩ, twĩkale na mũuo. Nũndũ kĩsio kĩ mũuo nĩkĩkũlũmĩa. Kĩsio kĩkala kĩtelemangana, yĩkaa na kĩana. Ũu nakũlya andũ makwa. Kĩla mũndũ nĩende ũla ũngĩ ũndũ wĩendete kyaũ, ũndũ wĩendete ũme. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũandĩki wa kũtũa mũveanĩ wa devolution silikalĩnĩ nene, Terry Mbaika, nĩwamwenda mũmbunge wa Kaiti Joshua Kĩmilũ anengane mũlati wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti kya kĩlungu kĩla kĩkwamĩte nũndũ wa ũnyivu wa ilovia sya NGCDF nĩ kana silikalĩ yoseleele na kũkĩminũkĩlya. Aineenea ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Kyale, Mbaika nĩwaasya kana kĩmanyĩsyo kĩu kĩyaĩlĩte ũtũmĩwa ĩngĩ kũkũna siasa ũsakũaninĩ ũkĩte nũndũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩ kĩthelu na amanyĩw'a makambĩĩa kũsomea vau. Caleb Kyalo ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na mũandĩki ũũ mũnene mũveanĩ wa devolution silikalĩnĩ wa katĩ, nĩ kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩu ũkwamĩte nĩ kwĩthĩwa ilovia ila ivathĩawa kĩnandũ kya NGCDF nĩ nini na iĩso wako ũkathela, vala wamũkũlya mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩ kya Kaiti Joshua Kĩmilũ aandĩkĩe valũa mũvea wa ũima wa mwĩĩ wa silikalĩ ya katĩ nĩ kana woseleele mũradi ũũ ũthele. Na mũno ĩũlũ wa KMTC ĩla yambĩĩe vaa Kĩlungu. Na kwa ndaĩa mbingĩ, nĩenda kũ address Mheshimiwa Kĩmilũ, ũla we mheshimiwa witũ vaa Kaiti, tũmũtavye atĩ a release, aandĩke valũa, a transfer KMTC to the Ministry of Health, ala me na kwenda kũtũminũkĩlĩlya vala vatialĩte, nũndũ me na mbesa na nĩ willing kũtwĩka ũu. Kwoou nũndũ mbesa sya CDF nĩtũsyĩsĩ ũndũ syĩana nĩ nini na syĩ na mavata maingĩ na mũno ma kĩsomo, twĩmũkũlya aandĩkĩe valũa ministry na ĩtũneenete. nĩmeena mbesa sya ũminũkĩlĩĩlya KMTC ĩsu. Na alea kwĩka ũu, ithyĩ andũ ma Kaiti no tũmbane tĩkai kwake akatũandĩkĩe o valũa. Ĩndĩ tĩw'o? Nĩw'o. Nengĩ kovena syĩndũ ite personal, nĩ syĩndũ sya mwene nthĩ na nĩwaĩle kwĩkwa. Teri asya kana mũlati ũyũ wathela nũkwĩkwatiwa kũkĩlya ũkwati wa kĩsio kĩĩ, na ĩngĩ enda ndongoi sya Kaiti ikwatane kũsukumĩa silikalĩ kwambĩĩsya kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũvundi kya kĩlũngũ kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa kĩsionĩ kĩĩ. Na kyekw'o, o na economy ya kĩsio kĩĩ yĩambata mũno. Sukulu ĩno mĩnenge o syana 1000 siũsomea vaa Nungunĩ. Syana isu syĩ need ũya, syana isu syĩ need ũkoma, na syĩ need syĩndũ mbingĩ. Kwoou biashara ĩĩ nini o vaa Kĩlũngũ, vaa Nungunĩ, yĩambatĩw'a nĩ project ta ĩsu ĩla running. Kwoou kũmĩkalya nginya mwai, mwaka ũngĩ wa siasa nĩ kana maybe tũmĩne tũvesa nini, no tũmanthe nzĩa ingĩ sya kwĩtya kĩvĩla. Eka ĩsu yu, nũndũ ĩsu ti nzeo kwa mwene nthĩ, twĩenda tũyĩka andũ maitũ naĩ. Ĩla ĩngĩ nĩ project ĩla yesaa kwambĩĩa vaa Kĩlũngũ ya TVET institution. It is very unfair. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ kwa ene nthĩ ma Kaiti me na mwanya wa kwĩkĩwa kĩu na tũilea kwĩka ta atongoi. Kwoou tũkwatane ithyonthe, nĩtũnaneenete na president ĩla twaĩ ku, na asya yĩkĩwe in the next lot ya ila syĩkwĩkĩwa, syĩkwa. Nĩwaweta kana nũkũkwatĩanĩa na ndongoi ila ingĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mũsyĩ nĩwakwata mwaki wa sitima kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na lĩu wa kwĩana kwa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, aĩmi nĩmakũlw'a matwaĩĩsye mũno ũĩmi wa vamwe ta mũsyĩ kana family farming. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisaa ma ngwatanĩo sya maũndũ ma ũĩmi vaa nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yĩla makomana na aĩmi masomonĩ ma nĩma ĩno vamwe ya vamwe kana family farming mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Original, kwa sababu haijawekwa fertilizer. Kwĩanana na Eustace Kiarie, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa National Committee of Family Farming, ngwatanĩo ĩla yambĩĩiw'e kw'o mwakanĩ wa 2008, ĩvindanĩ ĩla nthĩ ya Kenya yeekũmbĩlĩtwe nĩ yũa na mũo wa lĩu, elesya kana ve na vata wa aĩmi kũendeea na ũtũmĩa walany'o ũmwe wa ũĩmi wa vamwe, kana family farming, ĩla ĩkatetheeasya vanene mĩsyĩ kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana na kũendeea na kũkita na thĩna wa lĩu ũla ũendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. The concept of family farming started in 2008 when we had food crisis. There was general consensus that there is need to recognize the role of family farmers in terms of their role in ensuring food security. And it's a new concept to many Kenyans, and according to the definition of family farmers, are those farmers who are producing on their own farms. They use their own labor, they use their own capital, which is what majority of our Kenya smallholder farmers are doing. So it's only the terminology that may have been introduced, but majority of our farmers, 80%, are family farmers. Ũndũ wĩ vo nĩwaelesya kana kũvikĩa vau, kĩlungu kya mbee wa 80 ĩũlũ wa 100 kya aĩmi vaa nthĩ ya Kenya nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsya ũĩmi ũsu, na mathuthya maendee na ũkwatĩlĩĩla nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩla mũsyĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩweethĩwa na lĩu wa kwĩana, na ĩvindanĩ yũkĩte makatũmĩaa malĩu ala maĩlĩte vate kũtũmĩa malĩu ala mavandĩtwe kwa nzĩa ya kũtũmĩa kemiko. And we have seen a lot of people now insisting on safe, nutritious food, moving away from conventional farming, and also moving away from buying conventional products and being conscious about what they eat and making conscious decisions as to eating, knowing to know where their food is coming from. And this has seen a lot of transition in terms of how our food is produced. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mevikĩte masomonĩ aa me mwanya ĩũlũ wa ũĩmi wa family farming vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Family farming inamaanisha sana ni kuleta watu pamoja. Kama wako kwa familia, wanafanya kazi moja wakiwa pamoja, wanasoma pamoja, wanafaidika pamoja. Kama ni familia ya jirani, unawapea kazi, wanafaidika pamoja, wanafaidika wao pia. Kwa hivyo inashika hata society inaikuja kama ni familia moja. Kwa hivyo wale watu wanahusikana kwa hiyo kazi ya ukulima, wakiletwa pamoja wanajenga ile familia na wanafaidika pamoja. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.